It is wer freedtemiddei mei it wykein foar de doar. Mei Noardewyn begjinne, ja dan hast it foar elkoar. Dus set mar lûd dyn radio en sit mar plat foar dyn TV. Fan ien tot fjouwer Willem de Vries, jim radiopremier. Noardewyn live, Noardewyn live, Noardewyn live, mei Willem de Vries. Gielman, Piet Paulusma. Maarten oant frijkrêftich. Joke. Joke en Sietse Klink. En dit is Emiel van de Hoedekamp. Goeie bêste minsken. Wij zonder hier is Kroes. Oh, we hadden SRV-wein, dy hawwe we in jier lyn, ûngefear trijekwart jier lyn, hawwe we dy, uh, seagen we dy op Facebook stean en dy stie uh, yn Noard-Brabân. En uh, nou, toen wie it eigentlik noch net safolle, mar uh, nou ja, dat foel yn ús priis, sis mar. En uh, de goede motor lei deryn, dus we seinen we eigen de gok. Dus dan hawwe we him op 'e gok, hawwe we it jild oermakke en hawwe him thús komme litten. Nou, toen foel it eigentlik gelokkich op my toen we him thús krigen. En uh, nou, toen binne we it projekt oangien en toen binne we by de motor begûn om dy rinnen te meitsjen. Toen hawwe we de remmen gongber makke. En toen hawwe we mei de opbou begûn en it spul ferstevigje. Blykt er gelokkich noch in bytsje geef te wêzen, dus uh, nou, sa hawwe we de boel wat opboud. We geane fuort, mar net tegearre. Ik zeg noch om, do sechst mar nei. Woest my middei net. Nou, it idee fan dizze wein is om nou ja, Noarderwyn Live, eh, schuine streep, eh, Simmer yn Fryslân foar te stellen. Dus wy ha alle karakters út Fryslân op 'e wein. It waar fan hjoed is de wyn is matich oant frij krêftich. It súdeasten of it noardwesten, dat kin natuerlik ek. Um, as de sinne net skynt, dan giet it reinen en uh, temperatueren binne tusken de 10 graden en de 30 graden yn. Op it Fryske hynder Gryt Wiersma. En dêr is Agnes Sandbrink. En de echte Wâldpyk Doutzen Kroes. Nou, enthousiast. Altyd hiel enthousiast. Iderien wol meidwaan. Iderien seit leaf en werom. We binne by de âlde minsken del west en se fûnen it geweldich dat we del kwamen. Ja, it is moai dat we mei syn allen binne natuerlik. En iderien is lekker yn de oalje natuerlik. En dat makket it moai, mei syn allen feest fiere. Lekker op 'e hichte. En de sfear dy heart der super goed yn.